Cov no yog ib co tshuaj mob tsev tub na yom, tshuaj mob tsev tub tes no. Lawv cov qhua lawv yuav, lawv yuav tes lawv kom xa mus no tes kuj tej tshuaj no mas tsis muaj na yom, muaj tsawg tsawg xwb tes nws kuj nrhiav kuj tsis tau npaum cas yom, tsis tau npaum cas ces tau me no ces lawv yuav tes yeej ntim xa mus rau lawv ntej na, xa mus rau lawv ntej. No na tsis txaus xa na yom, lawv yuav ntau ntau thiab tes kuj tsis txaus xa tiam sis tshuaj tes tau li cas yuav xa li ntawd yom, muaj mob lawm tes las kuj tos tsis taus thiab, yuav xa mus rau lawv ntej rau na. Tes muab ntim tsuas yuav xa mus rau lawv na. No na, cov phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog cov tshuaj mob tsev tub xws li cov khaub ncaws dawb, khaub ncaws daj, ua pob yom, ua pob tes pob saw hlwv no yom, tes yog nej mus muab tshuaj ntau qhov tsis zoo yom, tsis zoo no ces nej ho txhob ua siab deb ho yuav ib co no coj los mus haus na yom. Cov no tes coj mus rhaub haus xwb na, cov no coj mus rhaub haus ib zaug tes nej muab ib txaum li no yom, ib txaum li no tes nej muab tso hauv lauj kaub nej coj mus, txhob muab dej ntau ntau thiab yom, muab dej kom ib txaum li no tes nej muab li ob ntig tes xwb, ob ntig dej tes xwb tes nej muab rhaub, rhaub tau tes nej haus tag kis sawv ntxov haus ib zaug yom. Thaum tav su haus ib zaug, thaum yuav tsaus ntuj nej haus ib zaug na, thaum nej haus rhaub li ob zaug txog peb zaug tes cov tshuaj no tsuag ne yom, tsuag tes nej ho tsuas rov qab muab dua li ntawd na yom. Tes cov no yog tshuaj mob tsev tub xws li kuv hais li ntawd, nej leej twg muaj mob li ntawd no tes ho yuav coj los mus haus na. Lawv, wb nyuam qhuav nqa tau me me los no xwb yom, tiam sis cov tib neeg lawv yuav coob coob li ces kuj tsis txaus rau lawv yuav thiab na yom, tes wb tseem npaj yuav muab ntim no yuav muab xa mus rau lawv yom. Leej twg yuav no mas ho hais sai nyob, hais sai nyob tsam lawv ho yuav tas thiab tes tshuaj kuj tsis muaj thiab tes nyuaj nyuaj nrhiav thiab yom, tes nws ho tsis tau thiab na. Nyob zoo tij laug yom, ntawm no kuv kuj hnov tias koj kuj txawj muab tshuaj kho mob, muab tshuaj ntsuab kho mob no yom, kuj muaj ntau yam mob koj kuj kho tau thiab no. Hnub no kuv kuj xav txwm tuaj ntawm koj tsev no, thov nug tias koj tij laug koj npe hu li cas thiab nyob lub zos twg thiab yom, koj ho txawj muab cov tshuaj dab tsi coj los kho cov mob dab tsi yom, xav paub tau li ntawd tshaj tawm rau peb cov kwv tij leej twg ib yam li muaj mob tes los ho tau tuaj ntawm koj coj los mus kho thiab yom. Ua li ntawd mas,